Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare. Hemphu Jisu amahang kethekji apor nangleji dokdok ahut rat atum aning karong pen kanghong prong asonsi Diphu Matipung along kedo Diphu Town Baptist Church Rongkangthim along pre-Christmas talon pon. United Christian Forum Matipung aro atum pen chepaterpi ponsi kedamtang Matijong niphai 9 arni pre-Christmas mesen pen talon pon. Jaimek ateng pen UCF maipu Samson Teron kachepahemphu pon along UCF chunbang Nixon Phangcho ahin pensi alohi pachini apor en pon. Joy to the world, the Lord is Bangso ahut Bithilangso ABC atum ahin pen Arnam kero alun cheto parju ponsi ning karong chipi pon rinti. Labangso pre-Christmas ketalon ahut bonta ahut nangchoksi Arnam amethang asopo aphan nangtoilo pu Galicia angdengpi 4 angdengso 4 along pen en ponsi UCF tiripi kongchunbang Reverend Premingson Milik ahin pensi jumesen pen Arnam alam than pon. Law lapen promise labangso alam. Labangso angdeng ke Jisu Khristo amahang kethek aputhaksi than damlo Paul Apostol pen ajok. Bonta ahut nangchoksi labangso Arnam, ilitum kachiki Arnam, sining lapen pirthe kapinchong abang, amethang asopo pu piumper aphan nangtoilo. Nangtoilo, aron lapen aron along pen kejok kelongji aphan lapen kechaktang ateng pen ahirjume kelongji aphan. Labangso alamsi ilitum thekdam longpo. Lapusi son phli alamsi neli than ingtunglo labangso along. Labangso aphrang. Aphrangsi abangke Jisu Khristo pirthe athak kevang ke Arnamsi apor kethik. Aron chokpamesi kevang. Ongdung atum arjume ba arjuhur tahailo je labangso Jisu Khristo ke kopidusi la amahang kethek nangji pu arni aningkan. Ongdung atum kipu abangke calendar along abangke 4th BC pulo. BC mane before Christ, 4 BC. Te amahang theklo. Pidusi Abraham aphrang amahang thekthedet. Bangso aphi lapuson ajaimek methang DTBC ahongkup along lapuson Arnam aphan kero karcho ajaimek kebi pon thek aputhak Ronsing Kro ahin pen UCF keja atum aphan kachoro pajir pon. Speaker akhai kethan siktik alam kelong apot kero pilo lapen Arnam aphanta kero pilo. Apor damlo apotsi sitame neli ajapjelo pulo, bonta mehemphu atum keja atum alom sodak luker kesarlo apotsi nangli arje theklongji aning hang do pusi neli ajapchotpo. Lapen neli ning arongpik, atheke keja atum neli hem abangsi laso phir along kam ke UCF pemanji aphan pu ta vangve ta choklo pulo lapen vang apor neli Langtibuk, kedamtang Honivar, Devaran, Silver Jubilee hadak neli si kecheng apotsi nephan hangdet amatsi dak vang longledetlo. News report, KTV News. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing.